Bula Vakaribamalabala, veitokoni kina na Minisitiri ni Bula ena Viti FM. E vinaka ni bula vinaka na turaga na marama, cauravou na goneyalewa, sema tiko mai ena siga levu ni veiqaravi nikua, keirau vakabula tiko na veiwekani voleka oqo. Ena vanua cava ga ni vakarorogo mai kina na noda Vakaribamalabala, veitokoni kina vei keda na tabana ni bula se na Ministry of Health. Kevaka ni vakarorogo tiko mai na siga levu nikua, keirau live tiko yani vata kei na noda vulagi, Susana Wati Maravu. Kevaka ni raica tiko na poster ni Facebook page ni Viti FM, sa toka kina na itukutuku lekaleka me baleta na neirau ulutaga ni veitalanoa ena siga levu nikua. Kau vakabauta ni vuqa vei kemuni na kai keirau ni na taleitaka vakalevu ena vuravura eda sa vavaca tiko ena gauna oqo, ka vakauasivi na bolebole tu e matada ena veisiga taucoko sara. Vakabibi vei keda na iTaukei, na veika eda lako curuma ena veisiga. E buli keda tu ena cava e rawa ni cakava vei keda mada ga vakataki keda, noda vakatauraitakataki keda, ka vakauasivi na noda vakatauraitakataka na noda matavuvale. Vei kemuni na turaga itubutubu kei na dau ni veisusu, keirau nuitaka na veiwekani oqo ni na vakavure vakasama tiko vei keda. Na porokaramu ena siga levu nikua e kau ga mai me vakavure vakasama se me buli keda tiko ena veitabana ni were duidui eda bula voli kina na gauna oqo. Kevaka o tiko mai na koro, vaka kina, se kevaka o bula tiko ena dua na koro ni cakacaka ena dua ga na yasa i Viti ena siga levu nikua. Noda vulagi nikua, vei kemuni tale na wekada, Susana Wati Maravu, bula vinaka Tai. Bula vinaka Tai. Vakalekaleka sara, e Tai Su, rawa ni o vakamacalataki iko mada ga vakalekaleka vei ira na wekadaru era sarasara tiko mai, era vakarorogo tiko mai ena siga levu nikua. Naka, ni sa bula vinaka na lewe i Viti ni vakarorogo tiko mai na siga levu vinaka nikua. Io. Me vaka sa tukuna oti o Tai, na yacaqu o Susana Wati Maravu, au marama ni Naisogovau, mai Dravo, Bau, Tailevu, kau vasu ena yanuyanu o Gaue, na koro na Waikama. Na Waikama mai Gaue. Kerekere tiko Tai, vosota tiko na veitalanoa ena mataka nikua, na vakacabisiga baleta na wekadaru mai Bua ya, ko na gone Lajilaji. E vakacacani ratou tiko na wekadaru mai na yanuyanu vakaturaga mai Gaue ena mataka nikua, Devesi Kakaya. Ia, daru sa na tekivu sara na nodaru veitalanoa ena siga levu nikua. Na bula vakadua na dau ni bisinisi se na bisinisi iTaukei, e. Ni taukei tiko e dua na bisinisi ena valenikana ena koro turaga i Suva. Vakabauta era sa mai raica tiko o ira era sa dau talevi kemuni yani, era sa mai raica tiko na vanua sa tiko kina na valenikana ena gauna oqo. Kauti keda lesu tale mada na vanua tekivu kina na valenikana oqo, e Tai. Naka Tai, na valenikana. Io. Ni bera ni mai dabe tiko na vanua e dabe tiko kina na gauna oqo, era se tekivu mai na vale ni niu, na wavu makawa. E tolu na vanua e veitokiyaki mai kina. E yacova sara ni ra mai tiko vua na Didi South. Vale ni niu, vakamacalataki, e, mada ga sa sega ni taura rogo na vanua tiko na vale ni niu. Vale ni niu ko na wavu makawa, ko na wavu. Oi, na wavu ko sa tiko ya. Ko na wavu ko sa tiko ya. Io. E dua vale tu ni niu, na vanua ni vavodo. Ui. Era na lako i yanuyanu. Right. Vanua era tu se tekivu kina o ratou na noqu bubu. Io, sa oti ya? Oti ya, ratou toki tale yani vakalailai vua na voleka yani vua na gusu ni, vanua ra dau kele mai kina na meli. Io. Oti ya, toki tale mai vua na mua ni wavu. Sa dina? Ia. Veivanua toki, veivolekati vata kei na fish market. Io. Oti ya sa qai lai toki sara vua na DC South. I via? Na tiko kina qo ko na carrier stand. Oi! Ko na ya, ra lai dabe kina. Sa oti ya? Oti ya sa ra qai cabe na neimami tubutubu marama. Io. Vei Ratu Penaia. Io. Nodra cabe cake vei Ratu Penaia, sa qai lai yaco mai kina na veivuke ni matanitu o Canada. Me ra qai mai tiko kina na vanua sa ra qai mai tiko tudei kina qo na marama na tinai kei mai. Ena makete levu qo i Suva na kena valenikana. Vakabauta ni sega ni dua vei keda na iTaukei na calata na ikanakana ni kakana. E vakarautaki sara me baleti keda na iTaukei. Ka da veiwekani kaya kei na veika eso e vakarautaki tu ena valenikana ya. Ia, mai na itekitekivu ya vei nomu bu. Vakamacalataki koya mada vakalekaleka vei keda na mataka nikua. Cici tiko mai noqu bu, na gauna sa mai vakacegu kina noqu bu, sa mai vuke noqu na. Na imatai nikua gole o Na i valagi. Io. Nona qai lako na marama na tinaqu i valagi, au sa mai cicivaka na bisinisi. Lako vakarua na imatai nikua, karua nikua. Io. Au sa mai tekivu dabe sara ga kina, au sa cicivaka na nona bisinisi. Bisinisi o Na me yacova tiko mai na gauna. Sa vica na yabaki qo na nomu cicivaka tu mai na bisinisi, Tai? Sa voleka ni, voleka 20 vakacaca beka na yabaki. 20 vakacaca, vakabauta sa balavu sara ga ya. Sa balavu sara ga. Ia, na nomu siga ni veiqaravi, nomu siga ni cakacaka, vakataki keitou qo na cakacaka ena veimataka, keitou dau biubiu mai vale ena 4 na kaloko. So na gauna keitou dau yara tu na veimama ni tolu ena kena vakarautaki e dua na siga ni cakacaka. Io, kemuni me vaka ni cicivaka tiko e dua na bisinisi ena vuku ni nodra qaravi lewe ni vanua era gadreva me ra gole yani, me ra laki vakayagataka na veika dou vakarautaka, se vakarautaka. E tekivu ena vica na kaloko na nomu siga ni cakacaka ena veimataka? Me vaka i Valikana. Io. Au dau caka ti na veimataka, oti sa qai dau lako na vasaqa. Io. Na noqu vaveicauni ti dau tekivu na yakavi. Donu. 10 na kaloko sa dau tekivu na noqu vaveicauni ti. Io. Qai dau 2 na kaloko sa dau mai caka parale dua na marama ni Vatulele, dau caka noqu parale tiko. Iko sa saumi koya tale? Sa saumi koya tale me caka parale. Parale. Vica, dau, tai, vakacaca mada, vica na parale vakacaca ena veimataka dau vakarautaki? Na parale dau 10 tiko na kilo dua na siga. 10 na kilo dua na siga. 10 na kilo dua na siga. Ni levu na gauna keitou dau gole yani, keitou dau lai sarasara tu ena vanua ni nomuni veiqaravi. Na parale sa dau yali sara, sa dau oti ke. E sa vakaraitaki tu ni tamata gole yani na vanua dau veiqaravi kina. Dau veiqaravi kina. Dua sara, tai, ena vuku ni veika eso dau volitaka ena vuku ni na nomu valenikana. Na cava, matai yani bera ya, na cava ka bibi duadua kevaka e dua e cicivaka bisinisi? Ena nomu experience mada ga vakataki iko, na nomuni sa mai cicivaka na bisinisi ya, na cava na ka bibi duadua ena vuku ni kena cicivaki e dua na bisinisi? Na ka, tai, bera ni daru na tekivu. Io. O na veivakananumi kedaru ga na ka o Jeremaia, e? Io. Sa kalougata na tamata sa vakararavi vei Jiova, ka nuitaki Jiova duadua. Ka ni o keda e sega ni dua na ka e tu vei keda. Dina sara. Ni o na vakararavitaka tiko na nomu bula vua na Kalou. Io. O koya na qai solia mai vei iko na yalomatua mo na qarava rawa kina na nomu itavi. Dina sara. O koya na qai nona na veika kece. Na kena ikarua, na bisinisi e sega ni dua e rau veiwekani vata. Bisinisi o koya e ciciva ga na nona gaunisala vata. O koya warai na wekana. O koya warai na wekana. So ra qai dau mai vosa, iko sa wekamu na, o qai tukuna dua tiko vei ira. Io. E tiko na ka o rawa ni solia wale. Io. Tiko na ka o rawa ni solia wale. Io. Ena so tale na ka, sa na dua na vivili. Io. E? Iko viriki au mai, au na qai viriki koya. E, dina sara. Dina sara. Ia, au vakabauta ni a tukuna dua na, tale mada na veiqaravi ni nomuni bu, vata kei na nomuni nau, ni bera ni mai tekivutaka. O rau, e cava, e duidui vakalailai mai na nodrau cicivaka na bisinisi mai vei iko? Talanoataka mada, talanoataka mada. Vei bu vata kei na. Io. Au sa dau raica ga ke sa maumau na bisinisi, e? Io. Sa ka tu mai ni vuvale, ka ni qaravi oga. E tiko na ka e dodonu me da oga kina, e tiko na ka me da sa tarovi keda kina. Io. E? Dina sara. Baleta na gauna ga na tiko vei iko na ka, na wekamu era na tosovi iko mai. Na gauna e sega kina na ka vei iko, era na wekamu era na laivi iko. Io. Ia. Sega vakadua ni cala ya? Sega vakadua ni cala. Io. Na gauna rau cici tiko mai kina o na vata kei bu, oga levu, oga lailai. Tukuni vale ka. Io. Tukuni vale ka. Me na ka sa tukuna tiko mai na nodaru a veitalanoa e liu. Io. Na noda cakacaka. Io. Me oti vakadua ni siga me da raica na vua ni noda. Da raica na vua ni. Dina sara. Me kakua ni o mai oca buno tiko, mataka lailai o lako mai. Oca wale tiko. Oca wale. Io. Sega ni dua na ka o maroroya. Io. E dua na ka veibolei keda kina na iTaukei. Dina sara. Me tiko na nomu vua ni qaravi tavi. E? Kua ni meca dua na ka lailai o sa rawata dua na siga, biuta vakatikitiki. Raica ira na wekada na India, ira volitaka tiko na loli, 50 cent, 20 cent. Ko ra ka lalai sara. Ko ra ka lalai sara, keda. Keda dau beca tu ya. Na dau beca tu. Io. Ira sega. Io. Era vakavale. Ra vakavale, ra vakamotoka. Vakamotoka. Io. Io. Ra vakau na koronivuli levu na luvedra. Ena bin ga, vata kei na lollipop. Lollipop. Ra vakavale, ra vakavale. Ko ka, ko mai vakau, ta tiko keda tu, e? Io, ka dina. Io, ka dina sara. Io. Io, au taro tiko vei marama tai Susana Wati Marava ena siga levu nikua. Na cava na ka bibi duadua ni kena cicivaki e dua na bisinisi, ke tukuna mai o koya e dua na ka, ko vakabauta ni vuqa era dua vata kina, dua sa biuta mai kina na nona itukutuku, o Losalini Tawake, sa tukuna mai o koya, emeni. Na yavutaki tiko ena dua na yavu vakaivolatabu na nona cicivaki bisinisi ena gauna oqo, e. Na bisinisi ni iTaukei, e dau tukuni tu i tai, duri ga me davo. Sa dau tukuni tu ya. Na cava, au kerea mo ni vakalausiya mada na itukutuku ya. Au sega ni duavata kei na itukutuku ya. Io. E? E me bolei keda, me da veisautaka na ivosavosa ya. Io. Na vakasama tiko vei ira na wekada na Idia, e tiko tale ga vei keda. E? Keda ga me da yalomatua. Keda ga me da yalomatua. Dina sara. Na ka e yali tiko vei keda na gauna oqo. Baleta na yalomatua e lako ga mai cake. Dina sara, totoka. Vakabauta tai ni rua tukutuku rogorogo vinaka ena veibolei tiko vei kemuni na kerekere rogoca. Rawa ni biuta tu mai e dua na nomuni taro kei tai ena siga levu nikua. Ni rau veitalanoa tiko ena vuku ni noda na ulutaga na bisinisi iTaukei. Se qai kena isevu oqo, Ena keirau qai veitalanoa tiko vata kei marama tai ena veisiga sa koto e matada. Ia, daru sa na dewa sara tiko yani. Na veika eso e volitaki ena nomu valenikana, Tai. Vakamacala mada kina vei keda ena siga levu nikua. Bera mada ni daru lade keri, Tai. Io. Au na vakawasea tale yani vei keda, nona sa lesu mai kina na marama na tinaqu mai Tai. Io. Au sa qai vakaraitaka vei koya na ilavo sa rawata tu. Io. Na nomu sa mai veisautaka iko, na iwalewale ni nodrau cicivaka na bisinisi, vata kei na nomu sa mai vuka o iko. Vuka, io. Io. Koya qai kurekure. Au sa qai tukuna vei nana, na valenikana. Io. E sega ni vanua me dau lai tukuni yani kina na oga ni ka, na tevutevu ni ka, na solevu ni ka, sega. Io. Na oga vaya me kau mai vale. E tiko na vanua me mai vakaraitaki kina. Sa dina sara. Io. Sa dina sara. Na channel ya, na gaunisala me muri mai. Me muri mai. Sega ni lai tukuni tu yani na vanua ni caka bisinisi. Caka bisinisi. Baleta na mai, koya lako tu mai sa kila ni na mai tukutuku ga ya. O na sa na solia na ilavo. Io. Io. Kurekure sara ga o koya ni sa vakaraitaka vua na ilavo sa maroroi rawa. Kurekure o koya ni sa raica koya na ilavo sa vakaraitaka. Vinaka vakalevu sara. Na veika eso e volitaki ena nomu valenikana, Tai? Na kakana e volitaki e valenikana, au kila sara ni sa ra rai tu beka ga mai ra sarasara. Io. Sa ra kila ko qo dau volitaki. Era sa na vaka tu mai qo, su raica ga, su kila. Kakana kila levu tu valenikana na kari lemon. Io. Io, kari lemon, io, na ika vakalolo, na, io, ika bulabula vamiti. Io. Kei na rourou vamate. Sa dina, qai vata na kena coni ti. Qai vata na coni ti. Vata na kena isau. Na coni ti vata kei na bilo ti. Io. 150 dua na bilo ti, 150 dua na coni ti. Right. Na vasigalevu. Io. Na ika, na kari mateni kei na sui, eratou ya 10 na dola dua na ivakarau. Io. Na rourou mateni kei na ika vakalolo, rawa ni keitou solia tiko me 5 na dola. Dua na ivakarau. Dua na ivakarau. O takoso mada ga, siga levu nikua keitou gole yani sa 80 na dola, 100 na dola, na dua na taga tavioka. Cava nomu rai, ya tale ga e dua na ka mai vakavuna tiko na nomudou tatara tiko mai vakalevu nomudou taga. Vei kemudou na vakacici bisinisi, baleta na kakana vaya sa qai vaka tiko ga na tavioka. Cava nomu rai ena vuku ni tikina ya? E dua ga na ka ena vukei keitou kina me keitou vakarautaka vakavuku na kakana, e? Io. Au sa dau tukuna vei iratou na gone yalewa, na tubu ni so ni kakana qo sa na vakatautaki sara toka ga vei kemudou na veiqaravi. Vakarautaka na kena ivakarau, vakavo ke ra qai kerea tale mai na lewe ni vanua e dua tale tikini tavioka, iko qai solia. Sa dina. Vakatoka na kena iwalewale. Vakatoka na kena iwalewale. Vakatoka na kena iwalewale. Ia so sa dau vakayagataka oti ga, so sa dau vo tale na kedra. So sa dau vo tale. Io. Qai vata tu na veiqaravi vei iratou na gone yalewa veiqaravi ena nomuni valenikana. Ia, na siga cava vaka me dau malumu kina na veivoli ena dua na macawa? Vaka me siga cava? Se sa tautauvata kece ga na siga ni veivoli? Siga Tusiti. Siga Tusiti, dua siga toka ni malumu ni. Malumu ni veivoli? Ia, malumu ni qitora toka na ilavo i valenikana. Sa dina. Dua siga cava dau vaka me dau taladrodro sara ga mai na nodra sa yau yani vakalevu lewe ni vanua. Tekivu ga na kena dola me yacova na kena laki sogo. Moniti, Lotulevu, Vakaraubuka. Eratou na tolu na siga ni veiqaravi ya. Sota ga na tavioka. Sota ga na tavioka, ya. Ia, so na gauna dau oti koso na ka dau volitaka e loma ni valenikana? Dua na siga rawa ni saqa vakatolu na kuro kari. Rawa ni ono na itui ika bulabula. Sa dina. Kaya mada. Ni dua na itui ya, iko sa cakacakataka tiko na veika iko rawa ni rawata kina. Ena nomu sa cakava tiko mai na bisinisi qo, tai, marama tai, ena vica vata na yabaki. Ke bale na veika vo ya, ni ko sa lako, ni o lako curuma na vuravura ni dua na dau ni bisinisi, me sa dua na dau ni bisinisi. Na veika ya sa na tiko ga ena qeteqete liga. Nomu raica ga sa cakacakataka na veika kece e baleta na nomu rawa tubu, e. Ia, sa short koso ga na tavioka. Ia, vakaraitaki tiko tai, vakaraitaki tiko ni taleitaki ni veika eso dou volitaka tiko ena nomudou valenikana, e. Vosoti au, dua na taro sa qai votu ga mai vei au qo, na cava iko dau cata vakalevu ena nomu veiqaravi ena loma ni dua na siga? Vaka mo sega ni dau taleitaka ni yaco. Valenikana. Ia. Au ni dau raici iratou na noqu gone yalewa, e? Ia, ia. Me sega ni dau vinaka na nona veiqaravi. Au dau tukuna vei koya, au na niu dau tiko valenikana. Ni dua e sa lako mai me mai duri, ko gauna vata au solia kece kina na nomu maqosa, nomu ka kece. Ia. Mo tovolea mo attract-taki koya na nomu customer. Ia. E? Baleta na lako tu mai na lewe ni vanua me ra lai kana yani, era duidui tu na colacola era kauta tu yani, so era lako tu yani na loma. Ia. So era vakasamataka tu. vakasamataka tu. So ena lailai tu na sau ni kakana. Isa. Au sa qai dau tukuna vei iratou na veiqaravi. Iko na vanua tiko kina ke iko mo dau ni veiqaravi. Dau ni veiqaravi. Leqa cava e lako mai iko mo tackle-taka, walia. Io. E? Ke soti na sau ni kena kakana. Rawa ni drau veitalanoa kea, vakamacalataka vei koya. Tiko qo na rourou vata kei na ika vakalolo, rawa ni 5 na dola. Ia. Dina sara. Ni tiko sobu na itutu vakadau ni veiqaravi. Io. Mo na vukea na veiyalo era gole yani. But, io. Digidigi ni colacola qai tu yani, isa. Dau vakasamataka ni so qai tu yani, vakasamataka tu mai na mate tiko mai na koro. O tau tiko na ilavo eso na qoli. Dau mada ga vei au na kakana. So na ka koya lako curumi keda tu. So ra qai tu mai vakamataka mai na koro. Era mai saga tu beka na ivola ni sucu, mera so na ka vaya, e? Na vasivote, na veika vaya. Era mai tau tu, na mai kana tu, era vakasamataka tu na cava. Ni oti na kana, mo na cava mo cakava. Na vanua mera tu curu toka mai kina o ratou. Ena bula ni veiqaravi. Vata kei na ivosavosa e salamuria mai, e? Ia, vica na nomu gone yalewa dau ni veiqaravi ena nomu valenikana i Taisu? Gone qo rau le tolu tiko. Dau veiqaravi tiko. Veiqaravi tiko. Dua ratou le tolu i loma, e dua na cauravou e civi tavioka. Ia. Ke bale, kevaka na gauna ni vakasaqa ya, gauna sa na sot kina na tavioka. Kevaka mani voli tale mai na tavioka, na kacivi tale mai o koya. Me mai veiqaravi, e? Ia sa vakaraitaka tiko mai qo na wekadaru qo Pena Donuca, totoka na veibulai, kei na veiwasei vei Adi Tau. Ia sa dina sara na gauna vinaka meda veiwaseitaka na veiwalewale ni noda rarawa ka rawa tale ga ni veisautaka na noda mindset, e? Na iTaukei ena vuravura ni bisinisi. Taroga tiko mai o Oni Dibau, e tiko beka vei na nomudou valenikana i Maramatai? Isa, na valenikana e tiko ga qo e sa ni bus stand levu ga i Suva. Io. Tiko kina na valenikana neimami na marama iTaukei. Io. Veiqaravi tiko vei ira na lewe ni vanua. Vinaka vakalevu sara, dou sa na tiko vamalua na nodaru veitalanoa ena vuku ni noda bisinisi na iTaukei. Ena vuku ni kena ivakamacala, ni lako curuma sara tiko ga mai na kena bula ni veiqaravi ena veisiga taucoko sara. Dua na taro tiko qo mai Tai. Vaka ni sa tukuna oti ni keitou mada ga so gauna me keitou dau voleka yani ena vanua ni veiqaravi voli kina. Sa dau rogo tu mai na domomuni ena vuku ni dredre vata kei na veiwali. Au sa vaqo, dua beka na marama mamaru kemuni Tai? Ia, cava, sa tiki tu ni dua na bula ni veiqaravi ya? Me da mamarau na kena cicivaki na bisinisi. O kila na dua tiko na tiki ni veiqaravi, au iko mo yalovinaka, o mamarau, o serau. Se cava me da kaya, dua na noqu itokani na lako mai valagi. Ko sa qai tukuna vei au, e dua na hint, e tukuna lako vei au. Io. Iko tiko na vanua ni volivolitaki. Io. Io, na cava me cakava, qai tukuna sara o, na cava me cakava, qai tukuna o yau. Sa, o yau mo volitaki au vaka, qai tukuna o kai valagi vei au. Sega ni vakanananu qori mo volitaki iko. Io. Viti iko na vanua ni veiqaravi. Io. Iko taudua mo presentable vei ira na nomu customer. Io. E? Dina sara. Na nomu presentaki iko, na nomu ivosavosa, na ka kece. Me attract-taki ira na customers me ra lako mai, ra mai duri, me sa teveli me ra vakayagataka na kana. Sa levu na vanua ni kana. Sa levu na vanua ni kana. Io. Iko cakava dua na ka mo duatani taudua. Mo duatani. Io. Veikauwaitaki vei ira na gole mai, ni yadra vinaka, ni bula. Io. Mo vosa yani vei ira. Mo vosa yani vei ira. Sa buta tu vara vasigalevu. Io. Ia. Te sore sini rawata na vosa. Dina sara. E? Dina sara. Na duidui. Io. Nomu itukutuku, daru tamata kiri Tai. Vuqa vei ira na wekada ra vakarorogo tiko mai era tamata galugalu. Era tamata vinaka, era tamata galugalu. Ni nodra malumalumu tiko me ra dau vosa. Cava nomu itukutuku bulai ira ni siga levu nikua? Mo bulai ira kina. Mo vakayaloqaqataki ira kina. Ke bale me ra dau vosa. Me ra dau vosa, e? Me ra dau vosa. Me ra dau vosa. Vakaraitaka tiko mai o Lote Digai, vinaka vakalevu na kari lemneki kei na parile, totoka na veiqaravi. Vakaraitaka tiko mai Pena Donuca. Tau kemuni sa attractive rawa tu mada ga. Totoka dina, totoka dina ena siga nikua. Ia, daru sa na dewa sara mada na vuku ni nodaru veitalanoa ena siga levu nikua. Au dau raica tiko so na gauna ni ra dau gole yani o ira na luveda era tu qo ena koro ni cakacaka levu qo Suva. So vei ira ra sega tu ni tu vinaka na nodra itovo ni vakasama. So vei ira gone iTaukei, so vei ira na gone vulagi, so vei ira na noda vasu. Era gole yani na vanua o veiqaravi kina Tai, au dau kurabui vakalevu. E vou, ka au sarasara kina vakalevu na yaloqu ena nomudou vakani ira. Talanoataka mada na italanoa lekaleka me baleta na nomudou veiqaravi vei ira na luveda era sa mai tu qo i Suva, e leqa tu na itovo ni nodra bula, nodra vakasama, vata kei na dui kaikai era gole yani ki na nomu valenikana. Me vaka au a tekivu na toka i liu Tai, io, na vanua au tiko kina. Ena vanua ni viri, o na viriki au, io, o na qai viriki iko lesu mai. Ia na jau mai tomana tale vei iko, vakadau ni veiqaravi. Dina sara, io. Au dau tukuna vei iratou na noqu gone yalewa cakacaka. Ni o vakania e dua na yalo, e lailai na ka iko solia, e levu na ka na qai solia mai o koya na taukei. Au dau bolei iratou na noqu gone yalewa dau veiqaravi. Io. Na ka au cakava tiko ni yali ke au kerea mo dou cakava. E dua na vu ni nomu kalougata levu tale. Talota matai, talota, sa nomuni gauna qo, mai. Talota sara mai. Ni o na bolei iratou tiko na vo ni neitou marama ratou vakarorogo tiko mai vale kana. Kua ni o kauwaitaka na ilavo. E? Na yalo ya e nona na Kalou. Ke dua na yalo sa gole mai vei iko, liki iko tiko, iko vakadau ni veiqaravi iko mo na vukea na yalo ya. Kai Idia se vei na vanua e cavu tu mai kina. Iko sa na Kalou e biuti iko tiko i kea mo dau ni veiqaravi. Ko daru veiwaseitaka tiko ya. Io. Tiko i kea mo na cakava tiko, mo na veiqaravi. Mo na veisotavi. Io. Na leqa cava, leqa levu se leqa lailai, vakailavo se viakana. Io. Iko na tiko i kea mo na veisotavi. Bau dau liaca vei ira na gone ni vuli na veimataka. Io. Ni su, o kerekere volunteer. Ni su, o kerekere dua noqu spare. Le yacova ni suka mai na vuli na yakavi. Io. Era dau lako tale yani me ra lai vaqara. Io. Vaqara spare se cava tale. O, ni ira na luveda. Ira na gone. Ira na kaci tiko ni vata kei na viko, e cava, veiwekani vakavuvale se ira sara na gone ga? So na gone, so na wekani, wekani vuvale. Sa dina, vakabauta ni yadua na bolebole levu vei keda, e. Kevaka da vakarorogo tiko mai na siga levu nikua, kevaka o ni na mani dua na gauna ni mani laki tao tu ena valenikana nei Su, oti baravu ena valenikana levu e Suva. O ni na sarava tiko kina na iwalewale ni veika eso me vakamacala tiko kina o marama tai ena siga levu nikua, ena levu sara na ka eda vulica. Baleta ni da veitalanoa tu mada ga vaqo, oti sa koya lai vosa tale tu se na dua, se dua e takoso, e vaka tu ya na draki ni nona bula. E sa bula dina ni dau ni veiqaravi vinaka e tiko vei kemuni marama tai, ka vakauasivi na veika eso e baleti ira na luveda. Sega ni ra tu vakavinaka na nodra bula, ka sega ni rawa ka ena nomu vakamamautaki ira voli ena nomu veiqaravi ena nomu valenikana. Ia, iko bau lako curuma eso na vuli lalai ena kena cici vaka na bisinisi se o sa tu ga o sa cici vaka bisinisi? Vuli bisinisi? Io. Io, sega ni la, o sega ni, na ka ga o dau raica mai vei na, e? Io. Dau suka na veiyakavi. O dau raica ko ni sa wasea na nona ilavo, ko qo me lako i ke. Io. Ko qo me lako i ke, ko qo me lako na baqe. Ko na sara ga o sa tobotobo toka mai ke. Io. Na kena wasewase. Kena wasewase. Vei kemuni na kerekere, rogoca na wasewase ni veika eso e rawati ena loma ni dua na siga se na dua na macawa. Keirau qai veitalanoa tiko kina ena dua na gauna lekaleka mai qo. Dua mada na cegu lekaleka, eda vakavinavinaka vakalevu ena tabana ni bula na Ministry of Health ena vuli veitokani na Vakarima Malamala ena sala ni kakaburaki na Viti FM, na noda vulagi toka kina ena siga levu nikua. Susana Watimaravu ena ulutaga na bisinisi iTaukei. Vunitaka e sivia 250 na dola qo vata kei ira o Jasons kei Sunquick. E vinaka vakalevu sara vei kemuni na kerekere na vakarorogo tiko qo, qo keirau veitalanoa tiko kei Taisi ni rogo tiko na walesi. E rogo tiko ga vei kemuni baleta na vica ga na bulu kau lalai au tabaka toka qo. Ni bera ni tomani tale tiko na noda veitalanoa, na vakabauta sa vo toka qo vei keda 13 beka ga na miniti vakacaca. Ni bera ni mai cava tale tiko na noda veitalanoa ena siga levu nikua. Vei kemuni na kerekere rogoca, kevaka dua na nomuni taro, vakabauta ni basika tiko mai. Na nomuni taro kei na vakavinavinaka, vakavinavinaka tiko mai o Ulita Draunidalo, vinaka sara vakalevu na dau loloma marama tau. Apenisa Naceba, sa yawa na iTaukei ni valenikana levu mai Suva. Totoka marama tau ena vuku ni tukutuku ena siga nikua. O Le King, totoka na veiqaravi. Bill Temo, totoka. Qo na wekadaru mai Gau qo, Bill Temo. Vaka kina o Le King, sema sara tiko mai Savusavu. Makare se dou bula vinaka na kerekere na sema tiko mai Savusavu ena siga vinaka nikua. Ka Bill, bula vinaka. Losalini Tawake, o Vugona Shalom. Vinaka na veibolei tai ena siga levu vinaka nikua. Vei kemuni na kerekere rogoca, kevaka e dua na nomuni taro, rawa ni sema tu mai ena vuku ni veitalanoa ena siga levu nikua. Ena vuravura ni bisinisi kei na vuravura eda sa bula voli kina na gauna oqo. Gauna oqo sa gauna dredre. Ka kece ga sa ilavo. E? Ia, sa ka bibi meda tu qaqa na itubutubu vata kei na dau ni veisusu. E? Na veibolei ena siga levu nikua e baleti keda taucoko. Kevaka o tiko mai na koro, rawa mada ga ni tekivutaka dua na bisinisi lailai mai na koro. Se kevaka o tiko ena koro ni cakacaka, levu na veika e tu e rawa ni mo na tekivu kina. Ena veika eso e rawa ni rawati i vale, rawa sara tiko ga ni tekivu mada ga i vale. Na kena cicivaki na bisinisi, cava nomudou rai tai ena vuku ni tikina ya? So na ka lalai sara ga, e? Ratou na wekadatou na vasu. Dua toka e samuni e sa ni vale ni kana, volitaki. Ko na cakacaka tiko ga na volitaki bill. Volitaki bill. Io. Oso kina o kedatou. Oso kina o kedatou. Ia, e vakavale. Vakavale. Vakamotoka. So na ka levu vaka kedatou beca. Ia tiko kina na kalougata, e. Tou sega tiko ga ni vakilai vinaka vata kei na yavu, yavutaki kina na nodatou bisinisi, e, vakabauta e dua na ka bibi ya. ni vakamacalataki tiko tai ena siga levu nikua, yavutaki tiko iVola Tabu na nomuni bisinisi. Sa rauta me talanoa vakavinaka tiko na veiqaravi ka totoka tiko na bula ni veitokani kei ira era dau taleva yani na nomu valenikana ena veigauna kece sara. Ia, vei kemuni na keirau, sa vo tiko ga vei keda e 13 vakacaca na miniti ni bera me cava tale tiko na neirau veitalanoa vata kei marama tai ena vuku ni ulutaga bibi e dodonu meda na veitalanoa kina ena veisiga taucoko sara, na bisinisi iTaukei, e? Levu na veika e tu kina, levu na veika e umani kina, o cei na weka ni bisinisi, o se cei, e sega na weka ni bisinisi, na yalo vakacava me tiko vei iko, yalo dau vosota, yalo ni dau veinanumi, baleta na yadra vakamataka, na balavu ni gauna na tu ena vanua ni cakacaka, levu na ka veika dredre o lako curuma na gauna ni cici vakabisinisi. Ena veika kece vaya me na tiko vei iko, e? New you. Give me more, give me more. Punjas biscuits, give me more, 'cause I like it that way. Buy a 5 kg Punjas breakfast crackers bucket and get 500 grams Punjas premium flour free and a free 200 grams Punjas premium flour pack when you buy the 2 kg bucket. Give me more, give me more. Punjas biscuits, give me more, 'cause I like it that way. E bula vakariba malamala, veitokoni kina na Minisitiri ni Bula ena Viti FM. E vinaka mai, talevi tiko na ikarua ni wasewase ni veitalanoa ena siga levu nikua vata kei na noda vulagi tokai. Susana Wati Maravu, vei kemuni na wekada. iTaukei ni valenikana ena maketi levu e Suva, koto ra vita ga na kelikeli basi ni Raiwaqa. Voleka kina, e? Ena noda koro turaga e Suva ena siga levu nikua. Na veitalanoa oqo me veibolei tiko ga vei keda, so era sa lomalomarua tiko, so era sa navunavu tiko, so ena vakayaloqaqataki ira na veitalanoa ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu Karalaini, totoka Su, sema sara tu yani qo i California ena siga nikua, o Toti Sivo, totoka na veiwasei sa rauta me kunei na mana ni sa liu ga na ka e dodonu me vakaliuci, e? Kalougata saka tiko nau. Ena itukutuku ena siga levu nikua, sa vei ira Koro Lase, Dua Druka, vinaka vakalevu sara na veiwasei marama mataqali mai na Gun Island of Fiji, tai. Ena siga nikua, Waisea Bushanti, sema sara tiko mai na Wee Island, mai Savusavu ena siga levu edaidai. Eleni Roko Reveni, veibulagoci tiko marama tai, totoka vakaoti, vaka kina Miti Libati Sare, Sare, Susana noqu tauqori, valenikana, marama vinaka. So na gauna au dau kana free. Ia, vinaka vakalevu sara tai. Daru veitalanoa tiko ena, ni sa wasea oti na bula ni mamaroi, qo dua na ka bibi. Ena kena icici vakabisinisi, ni vakaraitaka tiko, da kena vakaraitaki. Ratou na wekada na vasu. Ko ra kalai sara ratou volitaka tiko na bini vata kei na loli, na cava tale na lollipop, e? Ki na Dredre. Koya ko vica tiko ga na sede. Ia, ni da vakilia sara vakatitobu na veika era rawata. Era ra vakasagavulutaki na veika era rawata mai vei keda mada ga na iTaukei. Eda cakacaka vinaka. E? Eda cakacaka vinaka. Eda qai drukataka tiko na cava. E, au mada ga dau sega ni levu na gauna dau taroga. Na cava e vaka tiko kina qo o koya? O keda, e sega. Na bula ni mamaroi. Vakadewataka mada qo, tai, talanoataka mada. Me vaka kau sa tukuna qo na kau vulica mai vei rau noqu vina, e? Io. Io, ni sa mai, noqu mai vukea na teveli vina. Io. Moniti, Tusiti, Vukelulu, Lotulevu. Me Lotulevu au sa biuta kina vakatikitiki ni lavo me lai curu. Moniti, Tusiti, Lotulevu, na siga ni vabaqe. Lotulevu. Io. E, me Vakaraubuka, io, sa kau na ilavo ya me lai curu. Oi. Io. Io. Me lai curu ya, au ni dau kacivi noqu cauravou me lai vacuru ilavo, dau kaya o koya, na ko me. Qori me curu. Io. Dau raica o koya na levu ni lavo dau solia vua, e dau kidroataka tale o koya na ilavo. Io. A na ilavo e rauta tiko i valenikana. Io. Koya me vaka dau ra veitalanoataka toka e liu, e? Io. Ni sa liu tiko ga na ka dodonu me liu. Ia, na kena yavu ni nomu bisinisi. Ka kece ya. Io. Sa na tasoro mai. Ia. Dina sara tai. Me kua ni o yaloilai ke mani 20 dola o maroroi e dua na siga. Io. E, sa ilavo. Sa ilavo tiko ya? Sa ilavo tiko ya. Io. Koya, ko ratou wini tiko kina ratou. Ratou na vasu. Ratou na vasu. Ni o sa biuta, au dau tukuna vei rau na noqu cauravou, ni o sa biuta vakatikitiki dua na ka. Io. Koya tale o qai tara ya. Io. That's for banking. Right. Me Vakaraubuka sa koya tiko ena vaka na kena vanua me lai maroroi. Maroroi kina. E sa tiko na ituvatuva ni cici vakabisinisi na veisiga. Veimacawa. Veimacawa. Tai, au vakabauta ni keirau na veiwekani qo sa levu na gauna keirau dau veiwasei toka, au dau tarogi Tai tiko na levu na ka. Iko dau tukuna vei au na nomu ikatini. Talanoataka mada. Talanoataka mada na ikatini ni veika iko rawata e valenikana. Na ikatini ya, io, ya mo biuta vakatikitiki. Io. Baleta ya na nona na cava? Nona na Kalou. Na kena vo, Qo vakayagataka me baleti iko. Baleta na ka e dodonu ga me lesu vua na Kalou baleta ni nona. Vanua ga o veiqaravi tiko kina, always remember to put your tithe away. Io. Ia, ni o sa vakayagataka tiko ya, sa wili tiko vakadua o kocokoco, sa butakoca tiko na Kalou. Na ka e dodonu ga me vakalesuya vua na Kalou. Tai, qo e sega wale ga vei kemuni na vakabisinisi. Vei keda kece na ciqoma tiko na keda isau ena veimacawa rua, se na veivula, se na veimacawa. E dodonu me cava tale ga kina na bula? Dodonu me vaya. Vakabauta ni tukutuku ni veibula ya vei kemuni na veiwekani. Ena dredre beka vei keda ena so na, ena tekitekivu ni gauna. Ia tai ya sa vakayabaki mai. Sa vakayabaki. Io. Sa vakavuana. Io. Sa tiko na taulili vale. Io. Na vinaka na blessing e qai solia mai o koya vei keda. Dina sara. Ko tukuna tiko ya, na yalomatua, na yalomatua kina nomu rai. Io. Yalomatua sega ni ka vulici, e soli mai. Io, e soli mai. Vei koya na itaukei ni bula. Itaukei ni bula. O koya e lewa na veika taucoko. Vinaka sara vakalevu ni yavutaki tu vakamatau. Na yavu dei ni kena veivaki na nomu bisinisi marama Tai. Dou sa na dewa qo ena dua na ka ka tara vakalevu na bula ni dua na dau ni cici vakabisinisi vakaitaukei. Na bula ni veiwekani. Ko na sere, levu na noqu iyau, tamata ra kilai au. Ia niu liga lala mai, na wekaqu e warawarai. Ni o rogoca na qaqa ni sere ya vata kei na nomu cici vakabisinisi sa va 20 vakacaca na yabaki. Cava nomu itukutuku ena nomu semata na qaqa ni sere ya? Na ka dina na qaqa ni sere ko vakaraitaka tiko mai qori. Me vaka ni da bula tu na bula ni veiwekani. Io. E tiko dina o eso ko ra gadreva na veivuke. E tiko dina. E tiko dina. Io. Ko era gadreva na noda veivuke. Io. Na vanua sa na qai o dodoliga kina. Dina sara. Eso ra lako ga mai ra kila, sa toso vinaka tu na bisinisi ni nodratou ya, da lako da lai kana, da lai kerekere. Io, io. O iko o na kila ira tiko na wekamu. Dina sara. E? Vavo kevaka me ra wavoki tu qai tauni. O ya sa qai dodonu vei iko mo vakani ira. E ko ira na wekamu me ra lako mai, era tu vinaka tu mai, me ra mai kerekere. Io. O kila e sega ni donu. Ya sa vaka na, sa veidabui. Veidabui. Io. E tiko dina ira na noda vuvale. Io. Ko sa ra dawai tu, sa ra yada. Yada tu, io. Ko e dodonu me da vukei ira. Se o ira e dodonu me ra gole mai. Io. Io, me da vukei ira. Me da vukei ira. Io. Ko so ra tu momo qaqa sara ga. Momo qaqa. Io. O kedatou tiko ga. Kedatou tiko ga. Kemudou sa kilai vinaka, io, lako mai vaya. Io. Na gusudaru sa, io, sa tukuna sa vakadodonu na ka e dodonu me tukuni. Tukuni sara ga vakadodonu. Io. Ke qai caka, io, nona. Baleta ni sa biuta sara tiko ga na vanua rau sa veiala kina. Na boda e rua. Io. Na boda ni nodaru veiwekani vata kei na boda ni kena cicivaki na bisinisi loma qo. Sa tiko kina e dua na lawa. Baleta na lawa ya e sega ni dua ena, baleta na gauna e leqa kina na bisinisi, o koya na yali. Na yali. Io. Koya sega ni levu veivuke. Sega ni levu veivuke. Vinaka vakalevu sara Tai, vakabauta ni na vakarorogo tiko mai na wekadaru ena siga nikua. Ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura, era na vakavure vakasama tiko vei ira na itukutuku ena siga levu nikua. Ia, na nomu experience vaka dua na marama iTaukei, cici vakabisinisi ena koro ni cakacaka levu qo Suva, kei ira nomu itokani, cava dua na ka iko raica Tai, ni vaka e dua na ivakatatao, se vaka e dua na road hump beka, se dua na bai, ena noda via cicivaki bisinisi ni iTaukei. Vei iko mada ga na nomu rai. Sega beka na ka e tekivu kina na bisinisi, se dau lomalomarua, se rere beka. Cava nomu rai? Io. Au na veibolei keda na vakabibi na marama iTaukei. Io. E raica ira na wekada na kai Idia, ira sega ni rerevaka ira na, ni ra lai loan, me ra rerevaka na wiliwili ni lavo, e? Io. Ira na rere e sega. O keitou ni qai tukuni mai loan e 10,000. Io. Ena so ni vakacava qo? Sega, ko vata ni o a dai si mai taki iko. Io. E? Io. Me vakarerei keda tiko na wiliwili ni lavo. Kua, ko vakadua, ko tale vinaka. Io, o na rawa, o na rawata na loan, o na toma rawa. Sa dina. E? Io. Ira kai ni sega, ira sega ni rawa ni tukuni mai 20,000 loan. Ira vakalailai sara ya? Ira vakalailai vei ira. Io. Io, keitou qai tukuni ga mai na, ya, sa tou out sara tu ga vei keitou, o, warai. E, warai. A, warai. O cei me qai suba qori? O cei me qai suba qori? Ya na vanua sara ga qai lako mai kina vei keda na yalo ni mamaroroi. Io. E? Dina sara. Nanuma tiko ni ko na sauma lesu na ilavo ya. Io. O na tara mai ya, io, sa na mai vakayagataka tiko. Sa vukei mai, io, o nanuma ga mo na maroroya na veika kece. Maroroya. Io, maroroya. Tubu ni veika kece o rawata. Io. Maroroya. Maroroya. Io. Maroroya. Ya na bisinisi. Bisinisi ya? Bisinisi. Io. Sa dina. Ia. Daru sa levu sara na ka e tu me na veitalanoataki ena siga levu nikua. Ia, ena vuku ni nomu veiqaravi, sa tiko ga na vanua, na gauna cava iko dau biuta kina na nomu lewa vaka dua na bisinisi? O yau sa sega ni cakava qo baleta qo. Gauna cava sa dau viritaka kina o iko na nomu lawa tu ni kena maroroi na nomu bisinisi? Vei ira na veiwekani, kevaka mani dua sa gole yani, mani laki kerea me dua na ka o nomu veivuke, iko sa vakaraitaka na vanua cava se na gauna cava iko sa dau tukuna kina vua vakadodonu, o yau sa na cava i ke. Ka tai vata kina qori. Io. Au noqu bula. Io. Meu tiko i valenikana, me dua e lako yani me lai kerekere. Io. Ira sa na kila vinaka tu. Au ni sa dua na tuvatuva sa lako mai, kila tu o Naisu, o koya me siga vica na noda totoga vata kei dua na macawa me lai tukuni rawa. Me tukuni rawa mai. Tukuni rawa mai. Kua ni siga me caka kina o qai mai. Ia sa na kunea. Ia sa vosa sara vakadodonu, vakasavasava, vakaveiwekani. E tara ka kece sa vaka tu na noqu ituvatuva. Na veisiga. Vinaka vakalevu sara. Tai, vakabauta ni sa na matata tiko vei keda ya. Kevaka mani dua na gauna sa lomamu tiko mo cici vakabisinisi, vakadeitaki iko, matai, vakadeitaka tiko tai ma na siga levu nikua, na yavu ni nomu bisinisi, yavutaki ena cava? Gauna sa yavutaki kina, iko sa na qai cakacaka mai kina, me na qai tarai kina na veika eso me na lamata kina ena vanua iko vakaitikotiko kina, se na noda vanua, se ki na veiyasai vuravura, na ka iko sasagataka lo tiko, se o lolovaka tiko beka, se iko masulaka tiko beka, e? Vakavuvale, vakaveiwekani, ena siga vinaka nikua na nomu bisinisi. Tai, ni bera me cava tiko na nodaru veitalanoa totoka ena siga levu nikua, ena sega ni maravu tu ga, au kila na yacamuni o Susana Watimaravu. Ena sega ni maravu tu ga na cicivaki bisinisi. Ena so na gauna ena sotavi na dredre. Bau so na gauna dredre, sotavi kina na bisinisi, me vaka na gauna ni COVID-19, se na so na gauna vaya, so na gauna dredre sotavi kina. Na bisinisi. Io. E sa dua na bisinisi, na yalo ni vosota me dau tiko. Sega ni dua na bisinisi me na maravu tu ga na nona soko. Bisinisi na tiko kina up, down, up, down. Ia me na tiko vei iko na yalo ni vosota. Vosota o ciqoma. Io. E? Me na bula ni bisinisi. Io. Iko na sega ni wini tu ga na veigauna kece. Io. Me vaka qo na tavioka sa lako cake. Io. O na vosota tiko ya. So na gauna lai 50 dola na taga. Io. O na vosota tiko ya. Donu vakavinaka. Na tavioka o na sega ni vasaga. Io. A na nomu na vakatulewa i kea. Ena tiko na up and down, up and down. Ia mo vosota tiko. Io. Na dredre, daku ni dredre ya, i muri o na qai lai tauca na vua ni nomu qaravi. So na turaga, marama rogo ena noda vanua era sa bau taleva oti yani nomuni valenikana. Era dau qaravi me ra dau lai vakayagataka na awa. Sa levu sara, e? Sa dina sara, vakabauta ni so era vakaitutu cecere ena noda matanitu era sa lesu mai ena valenikana ni marama tai. So na dau qito rogo ena noda vanua, era matataki Viti, so na lewe ni timi ni Drua, era dau taleva na nona valenikana me ra laki vakarautaka tu na veika eso e vakarautaki ena valenikana ni marama tai Susana Watimaravu ena valenikana levu ena koro turaga levu qo e Suva. Otioti ga ni noqu taro kei na noqu kerekere vei iko tai ena siga levu nikua ni bera me cava tiko na nodaru veitalanoa lekaleka. Kau vakabauta ni ra marautaka tiko na lewe ni vanua. Na cava e dua na nomu itukutuku vua e dua na turaga? Cava e dua na nomu itukutuku vua e dua na marama, cauravou se na goneyalewa? iTaukei e vakarorogo tiko mai ena siga levu nikua, ka sa nanuma tiko me tekivutaka e dua na nona bisinisi vata kei na nomu itatau vei ira ena siga levu nikua, ni bera me cava tiko na nodaru veitalanoa. Ka ni dua na taro bibi o taroga tiko mai qori tai, e? Ia, au via vakayaloqaqataki keda. Kua vakadua ni yalolailai. Io. Se mo rerevaka na rogorogo ni lavo, 10,000, 20,000, kua vakadua. Ia, mo yalomatua. Na bisinisi, io, e sega ni dua rau veiwekani vata. Ni o sa vinakata mo bisinisi, mo qarava dina nomu bisinisi, nomu yadra, nomu lako, nomu ka kece, na nomu tiko bisinisi e tiko i dakumu. Nomu veiqaravi vei ira na lewe ni vanua, iko mo na tu vinaka. Sega ni o hangover tu ga mai ke, i ke mo qai mataka lailai, o nanuma mo lai veiqaravi vei ira na lewe ni vanua. Tabu, tabu sara na tabana ni bula ya. Dina sara. Iko na bula vinaka mo na taucoko tu na nomu bula. Io. Vinaka tu nomu vakasama, nomu mindset. Baleta iko lai veiqaravi tiko vei ira na lewe ni vanua. Dina sara. Na ca ni nomu veiqaravi ena lesu tale mai vei iko. E ko na ka dau tataunaka vei iratou na noqu goneyalewa. Io. Niu na ca ni nomu veiqaravi, ni dua na siga o na sota vata kei na dua noqu customer, ena tukuna, "I Aunty Su, io, o rau nomu goneyalewa e sega ni vinaka nomudrau veiqaravi." Sa dau so na gauna dau lesu yani vei kemuni na itukutuku vaya? Dau lesu yani vei au na itukutuku ya. E sega ni dau vinaka nodratou veiqaravi. Io. Au dau tukuna vei ira na noqu goneyalewa. Io. O ira na noqu customer sa ra kila vinaka na gauna ena ca kina na nomudou veiqaravi, era na mai tukuna tale vei au. Ia au bolei keda na marama iTaukei, na cauravou, nakinaki tiko me na Ni o sa veibisinisi. Io. Soli iko vakadua vua na bisinisi. E? Dina sara. Baleta na bisinisi e sega ni dua rau veiwekani vata. Sega ni dua na yadra tu ga mai, mai volivolitaki. Sega vakadua. Sega ni dua na yaqona levu tu ga mai. Sega ni dua na yaqona levu tu ga mai mo mai volivolitaki. Sega. Vata kei na yalo ni mamaroroi me tiko vei iko. Yalo ni mamaroroi vata kei na yalo ni dau veivakacegui. Io. Koya na vanua eda laurai kece tiko kina. Wiliki iko vakadua ni veiqaravi. Yalo kece lako yani kea, iko mo na veisotavi, veivakacegui. Ia. Ko na kauaitaka na ilavo na vakalesui kea. Na nomu vakani e dua na yalo ya. Sa kalougata na liga sa solia. Io. E? Io. Au veibolei keda kina na marama ya tou veiqaravi. Io. Kalougata na liga e solia, mai vei koya e lai ciqoma na ka iko solia. Ia na blessing. O koya na qai solia mai cake. Ia na cava tale beka au na via wasea na, vaka ga kei na nomu dina. Io, dina. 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 Io. Ka taudua ya me na tiko vei iko na nomu dina. Io. Iko vata kei iko mo na maroroi tiko na nomu dina. Io. Ka lelevu. Discipline. Discipline, maroroi. Io. Oti na dua na siga me tiko na vanua nomu qaravi itavi dua na siga. Biuta vakatikitiki, ni o sa biuta vakatikitiki, au kerei keda na vakarorogo tiko mai. Io. Ni o sa biuta vakatikitiki dua na ka mo maroroya. Kua tale ni o tara. Kua tale ni o tara. Guilecava. Guilecava. Io. Waraka na kena siga me qai kau me lai beni vua na baqe. Io. Ya sara na vata kei na kena, io. Na yalomatua ga sa ka bibi taucoko. Vei kemuni na kekerau, sa kauti ga ni tukutuku rogorogo vinaka tai. Sa dua na ka na noqu vakavinavinaka vei iko, vosota ni lekaleka ga na gauna ni veitaratara. Ia au kila ni vaka ni noqu marama tai. Vata kei na yalo tiko vei kemuni, o ni na ciqoma tiko na kerekere malumalumu. Ka sa laki tara tiko na drau vakadrau, na udolu beka. Era laki sarava tiko na nodaru iyaloyalo qo ena dua na gauna. Me na vakaloqaqataki ira na veika e dodonu me ra cakava kevaka era gadreva me ra cicivaka na nodra bisinisi. Sega ni dua na ka e dredre e dela ni vuravura oqo, sa vakaraitaka tiko marama tai, na ka kece me yavutaki ena yavu donu, ena qai donu na veika kece ga. Me tiko kina na dina vata kei na nomu yalomatua. Tai, ena vuku ni sala ni kakaburaki ni Viti FM, vinaka sara vakalevu na nomu itukutuku, vinaka sara vakalevu na qai mai na siga levu nikua, daru na vakavinavinaka tale ga vakalevu na kabani se na tabana ni bula, na Ministry of Health, ena vuku ni veitokani ena noda gauna vakarautaki na Vakariba Malamala, ka veitokoni kina vei keda na tabana ni bula. Sala ni kakaburaki na Viti FM, me yacova na macawa tu mai. Susana Watimaravu, qo Kurumudu, ni kalougata. Toka tale mai na Vakariba Malamala, ni lotu ni vuma na 12 ki na 1 na kaloko, veitokoni kina na Minisitiri ni Bula kei na Medical